da República, doutór José Ramos Horta, por favor. Kbiit kedan ami konvida Sua Exelénsia Prezidente Tribunál de Rekursu, señór Deolindo dos Santos, por favor. Akompaña ho nia espoza. Tuirmai ami konvida Ikus konvida Sua Exelénsia doutór Vicente Guterres, akompaña ho espoza, por favor. Tuir membru Parlamentu Nasionál, ita konvida kedan membru governu, oitavu governu konstitusionál, membru governu sira hotu. Por favór, ita konvida membru governu, akompaña ho sira-nia, ita-boot sira-nia espoza. Ita bolu Arsebispu Metropolitanu de Dili. Por favór. Konvida reprezentante husi ajénsia internasionál sira ne'ebé iha ne'e, por favór. Ami konvida reprezentante Igreja Katólika no konfesoens relijiozas iha ne'e, por favór, ami konvida. Reprezentante Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, veteranus,